Нюдзпоскаын водзӧ ловзьӧдӧны важ вичко. Сэні уджалісны «Общее дело» проектын водзмӧстчысьяс. Найӧ зільӧны ловзьӧдны войвылысь эновтӧм крамъяс. Вӧчӧма зэв уна тор. Но медшӧрыс, мый Ен керкаын бара на кылӧ юрбитӧм. Княжпогост районӧ ветліс миян снимайтан котыр. Дзоньтасигӧн уна тор овлӧ. Сідз, вичкосӧ весалігӧн аддзисны сідз шусяна амвон. Сійӧс пуктӧны сарлӧн вратаяс весьтас. Греческӧй кывйысь амвон вуджӧдчысьӧ кыдзи джуджыд либӧ вылыс ин. Выносили всякий мусор деревянный. Петкӧдім лӧп-ёгсӧ да сюрис чугунысь тайӧ кӧртыс. Бӧрас гӧгӧрвоим, кытысь сійӧ усьӧма. Перйим мусьыс да сувтӧдім сійӧс важ инас. Таӧдз тані уджаліс кык экспедиция, но зэв на уна тор колӧ вӧчны. Дона быд лун, быд час. В этой экспедиции, конечно, самое главное. Тайӧ экспедицияын колӧ лӧсьӧдны вевтсӧ да бырӧдны ӧткымын мытшӧд, мый тыдовтчисны дзоньтасигӧн. Июльын медводдза экспедициялӧн зілигӧн тані служитісны литургия. Тайӧ вӧлі уна воӧн медводдза юрбитӧм. И со Прокопий Устюжскийлӧн вичкоын куим морт пыртчис. Еже милостив на нынешнее благодарение и мольбу нас, недостойных рабов Твоих, в пренебесный Свой жертвенник прияти и благоутробно помиловати нас, Господу помолимся. Господи, помилуй. Радостно, что сегодня нас посетили. Волісны кык вежа ай, Лука да Иннокентий. Татшӧм отсӧг зэв тӧдчана. Ӧд служба дырйи вичкоын сулалігӧн ме гӧгӧрвои, мыйла колӧ вӧчны став та уджсӧ. Вежа ай Иннокентийлӧн кадыс зэв этша. Ӧні сійӧ кыпӧдӧ Луздор районса Сернӧсын эскысьяслы керка. Но та вылӧ видзӧдтӧг сійӧ локтіс Нюдзпоскаӧ служба котыртӧм могысь. Вежа айяс мунісны матӧ 300 километра, медым юрбитны сиктса войтыркӧд. Это возрождение Господь послал из разных мест нашей России, святой России, людей, чтобы они возродили ради того, чтобы вы здесь получали благодать Святого Духа. Прибегая сюда, в это чистое место, намоленное место. Не верится, эта душа поёт. Ме быттьӧ вӧтын, сьӧлӧм вылын зэв долыд. Енмыс ыстіс миянлы тайӧ йӧзсӧ, медым вичкоыс ловзис, мед сійӧ дыр на сулаліс да ышӧдіс бурас йӧзсӧ. Йӧзыс бара на чукӧртчисны вежа инӧ, мый уна во сулаліс эновтӧмӧн. Ӧд буретш юрбитӧм могысь кыпӧдӧны вичкояс. Буретш та могысь вӧчӧны ассьыныс уджсӧ «Общее дело» ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяс. Медым важ вичкоясын бара на юргис Енлӧн кыв. Павел Королёв, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.